Tub niam hluas, muaj dab tsi? Kuv thov koj tsis txhob rau rau tswv yim rau ntsuag. Niam Nkauj Zuag Paj, koj pom kuv rau tswv yim rau ntsuag los? Kuv yeej tsis tau tso tswv yim rau ntsuag kiag li. Koj tus niam nkauj kub kawm ntawm koj, koj tsis txhob dag dag, kuv yeej pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag no na. Niam Nkauj Zuag Paj, koj hais tias lawv kuv qab los? Koj tus niam nkauj kub kawm ntawm koj, muaj dab tsi hais los? Heev diam, ua cas koj, koj los ua tiam tag, mob koj los? Teeb nug tej txiv koj los? Hnub no kuv yuav xa koj rov qab mus lawm saum ua ntuj, yuav xa koj mus rau txij. Kuv ua peev xwm tham rau koj tus txiv, kuv yeej tsis ntshai koj kiag, nkag los ntawm no. Kuv tus niam nkauj kub kawm no tsis tau ntshai koj kiag. Nkag los, nkag los. Koj tus niam nkauj kub kawm koj, koj tseem khiav mus qhov twg thiab? Koj tus niam nkauj Zuag Paj ntawm koj, hnub no koj muaj tis yaj los hauv ntiaj teb no koj yeej tsis muaj tis yaj rov qab kiag li. Heev diam nkag los, heev diam nkag los sob. Koj tus niam nkauj kub kawm ntawm koj na, hnub no kuv tseem tsis tau noj su xwb na, kuv rov qab mus tsev noj su. Hnub puav kuv mam rov qab tuaj nrog koj sib ntsuas zog dua. Niam Nkauj Zuag Paj, kuv los tsis tau noj su ib yam thiab. Yog li ntawd koj tso kuv mus noj su xwb tso. Yog li koj tso kuv ntej, koj tso kuv ntej, tso kuv ntej, kuv tsis tso, tso, kuv tsis tso, tso, kuv tsis tso, tso, kuv tsis tso na ha. Yog li sawv daws peb sawv daws na. Ib, ob, peb. Koj tus niam nkauj kub kawm, tso kuv lawm.